To make in real the demand of Greater Tipraland, Tipra Motha warriors keep organizing the awareness program every day across the Tripura state. Keeping it on eyes as it is, the awareness program has been held at Jamtalbari Halam Community Hall in Unakoti district. Along with this program, even some rice have been distributed amongst the needy family by our Tipra Motha. As well as on this program, the YTF President, Mr. Anukul Debbarma, Tipra Motha District President, Mr. Dhirendra Debbarma, Rajkandi Sub-Zonal Chairman, Mrs. Radhamala Debbarma, Block President Chandan Debbarma, TWF District President Reshmi Debbarma, and Mr. Kumar Halam were present. Having finished this program, they have visited to a victimized deceased family who occurred accident by a stranger's bike riders and extended some financial assistance so that the victim family could do their funeral properly and assured that some more assistance will be conferred when the ritualization will be done. 5-6 din pore phainani, 5-6 din pore phainani, pore bo tamo khlainani. Ar apni no to chwng nukha je apni to idaning se Tipra Motha o join khaio. Hwnkhe apni no to kuno post bo kwrwi kho. Hwnkhe aro je phaioi apni ni uansukmung rok tamo kisa chini bwskango sai rwkhai kisa chwng sai mano. Oh, belai no hambai. Ang age BJP no tongmani, BJP ni phaimani 10 din wngkha, BJP wngya kho. BJP phaima, yo, Tipra Motha haphaimani prai dui tinta ang program khaikha. Khaima pore salnwi salthamni swkang chini bukhuk Radhamala Debbarmano khobor sakha, yo, khobor rohorkha. Jamtulbario nini Halam committee tongo, tei Tiprasa tongo, tei Hindustani tongo. Kisa sangathanik kok salainai hinwi ano ringkha. To ang phaikha, ang advance no khobor manjak, oro kisa bigra percentage tongo. Kwtal government phaima pore bo, oro jera sabo leading khaikha, sabo leader khaikha, ang nije bo siya. To hai phano, ang tini jehetu ani jaiti rok bai malainai hinwi belai tongthokkha. Belai hamjakkha ang, utsaho barikha ani. To ani thani kusta kwrwi. Hai phano ang marung ek bag twi phai ang bigra rokno kisa nathong hinwi kisa rina muchungo. Hingke abo ani ang rimaiya, dorsok ano help khaiwi ang rikha. Hingke agami din bo ang asa khaio, i Chandipur Bidhan Sabha, oro jei phano wngthong, Hindustan phano wngthong, ST, Tiprasa phano wngthong, Muglisa phano wngthong, je borok bachanai, bono joy lab khainai, abo chwng asa, bisas, chwng chini poito chamung, ebong i elaka borok ek somoi CPM tongmani, to ditiyo phaikha BJP, chwng naikha kuno develop kwrwi o jaga, twini crisis, lamani crisis, bidyutni crisis. Asa khe chini teso election sure phainai, chwng i jaga chwng develop khainai, ebong oro karjokorta leader rok tongo, public rok poito chathong, chwng kaisano chini demand, Greater Tipraland, chini bubagra jeta awas sarokmani, abono Tiprasa, Muslim Hindi, Hindustani Hindi, ebong wansa bo chwngbaino, ano khai chwngbaino tongo. To ang osuk.